Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat meneruskan lagi majlis ilmu kita dengan tafsir Al-Quran. Yaitu tafsir Al-Furqan juz yang ke-6, bermula dari halaman 307. Ini adalah pelajaran second last. Minggu hadapan sekali lagi kita akan belajar tafsir dan buku ini akan tamat. Akan kita sambung insya-Allah dengan juz yang ke-7. Pelajaran kita pada hari ini akan membahas ayat 72 hingga 75 dari surat Al-Maidah di bawah tajuk Kufur siapa yang percaya Nabi Isa itu Tuhan. Siapa yang mempercayai Isa bin Maryam itu Tuhan, dia kafir atau kufur. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Sebagai mukaddimah, kalau pada pelajaran terdahulu Allah Subhanahu wa taala banyak memperkatakan tentang keburukan Yahudi. Bermacam-macam keburukan Yahudi. Tapi pelajaran hari ini pula Allah Subhanahu wa taala ingin mendedahkan keburukan Nasrani, Kristian. Apa keburukan yang paling utama di kalangan orang-orang Nasrani Kristian? Mereka mendakwa kononnya Isa itu adalah Tuhan. Dijelaskan sendiri oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat 72. Apa kata Allah? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal Masih ibnu Maryam wa qala al-Masih ya bani Israil a'budullaha rabbi wa rabbakum innahu man yushrik billah faqad harramallahu alaihi al-jannah wa ma'wahu an-nar wa ma liz-zalimin min ansar. Coba dengar terjemahan harfiah dulu. Literal translation
dari ayat 72. Coba dengar baik-baik. Sesungguhnya telah kafirlah. Sesungguhnya telah kafirlah orang-orang yang berkata sesungguhnya Allah ialah Al-Masih putra Maryam. Kafir. Orang yang mengatakan Allah itu adalah Isa bin Maryam. Padahal Isa Al-Masih sendiri berkata kepada Bani Israel. Apa kata Isa kepada Bani Israel, kaumnya? Hei Bani Israel, sembahlah Allah, Tuhanku dan Tuhan kamu. Hei Bani Israel, sembahlah Allah. Dia adalah Tuhanku dan Tuhan kamu. Sesungguhnya orang-orang yang mempersekutukan sesuatu dengan Allah, maka pasti Allah mengharamkan kepadanya syurga. Ni bahayanya syirik. Dan tempatnya ialah neraka. Tidaklah ada bagi orang-orang zalim itu seorang penolong pun. Tak ada. Sebab syirik adalah satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun. Jika mati, tidak sempat tobat dari syirik. Kita dah sebut selalu tentang bahaya syirik. Ayat 48 dari surat An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik. Bukan hanya itu bahaya syirik. Walaupun dia dilakukan oleh orang Islam. Sebab ayat 65 dari surat Az-Zumar, Allah dengan tegas menyebut, "Lain asyrakta la yahbatanna amaluk." Bila kamu berbuat syirik, hancur musnah seluruh amalan kamu. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Dan di akhirat nanti dia pasti rugi. Mengapa rugi? Salatnya, puasanya, zakatnya, haji, umrah berkali-kali. Semuanya musnah. Itu maksud ayat 65 Az-Zumar. Itu sebabnya kita umat Islam mesti berusaha sungguh-sungguh selagi hayat di kandung badan. Jangan buat syirik. Jika buat syirik, hancur. Walau banyak macam mana pun amal saleh yang kita lakukan. Kata Imam Ibn Katsir, Allah menegaskan dalam ayat ini bahawa orang-orang Nasrani Kristian adalah orang-orang kafir. Karena mereka berkeyakinan Allah itu adalah Isa, putra Maryam. Padahal Isa sendiri sudah berkata kepada Bani Israel, "Sembahlah Allah yang Maha Esa. Dia adalah Tuhanku dan Tuhan kamu." Malah orang-orang Nasrani Kristian mendakwa Tuhan itu tiga. Allah Tuhan, Isa Tuhan, dan Maryam juga Tuhan. Ibu Nabi Isa juga Tuhan. Jadi tiga Tuhan. Yang dipanggil dengan pahaman Trinity. Padahal Allah Subhanahu wa taala suruh umat manusia
supaya mentauhidkan Allah, terutama tauhid uluhiyah atau tauhid ibadat. Tidak boleh beribadat kepada selain Allah. Itu sebabnya Abdullah ibnu Mas'ud ketika ditanya tentang surat Al-Fatihah, kata beliau, Al-Fatihah adalah inti Al-Quran. Dan inti Al-Fatihah terletak pada ayat Iyyaka na'budu. Hanya kepada Engkau, ya Allah, kami beribadat. Itu sebabnya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditanya oleh orang-orang kafir, "Unsub lana rabbak." Tolong beritahu kami, wahai Muhammad, salasilah keturunan Tuhanmu. Siapa bapaknya, siapa ibunya? Langsung Allah turunkan surat Al-Ikhlas. Itu sebab mengapa surat Al-Ikhlas, Qul huwallahu ahad, diturunkan oleh Allah. Karena untuk menjawab pertanyaan orang kafir, unsub lana rabbak. Tolong sebut salasilah keturunan Tuhanmu. Siapa bapaknya, siapa ibunya, siapa anaknya. Langsung turun surat Al-Ikhlas. Qul huwallahu ahad. Jawab, hai Muhammad. Katakan, hai Muhammad, Allah itu Esa. Allahu Samad. Allah sumber segala nikmat. Jangan ditanya siapa bapa, siapa anak. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan tidak diperanakkan. Walam yakul lahu kufuwan ahad. Malah dia tidak serupa dengan satu apapun juga. Allahu Akbar. Sebabnya bila kita baca surat Al-Ikhlas, kata Nabi, sama dengan kita baca sepertiga Al-Quran. Bila kita baca 3 kali, ganjaran pahalanya sama dengan kita membaca Al-Quran keseluruhannya 30 juzuk. Kemudian kita teruskan dengan ayat berikut. Firman Allah, Laqad kafara alladhina qalu inna allaha salisu salasah wa ma min ilahin illa ilahun wahid wa illam yantahu amma yaqulun la yamassanna alladhina kafaru minhum azabun alim. Perhatikan terjemah harfiah dulu. Sesungguhnya kafirlah orang yang mengatakan bahawa Allah itu adalah salah satu daripada yang 3. Allah satu, Isa juga Allah, Maryam juga Allah. Allah kata kafirlah orang itu. Padahal sekali-kali tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Allah, yang Maha Esa. Jika mereka tidak berhenti dari apa yang mereka katakan itu, pasti orang-orang kafir di antara mereka akan ditimpa siksaan yang pedih. Confirm masuk neraka. Kalau mereka tidak bertobat, kalau mereka tidak memeluk Islam, atau orang Islam itu sendiri tidak akan masuk syurga bila mereka berbuat syirik. Dan sebelum meninggal dunia, mereka tak sempat tobat.
mati dalam syirik, hancur. Itu sebabnya kita selalu ulang, prinsip dalam Islam ada dua saja. Prinsip, ya. Pertama, sembahlah Allah yang Maha Esa, jangan buat syirik. Yang kedua, sembahlah Allah ikut cara yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua itu saja. Yang pertama namanya tauhidullahi wahdah, sembah Allah sahaja. Yang kedua, tauhidut tariqi ilaihi, sembahlah Allah ikut jalan yang satu saja, iaitu jalan yang telah diajar oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dua ketentuan itulah sebenarnya yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat. Dengan kata lain, dosa yang paling berbahaya, pertama syirik, itu lawan dari tauhid. Dan yang kedua bid'ah, sebab itu lawan daripada sunnah Nabi, ittiba'un Nabi. Itu sebabnya Ustaz selalu sebut falsafah rukun Islam yang diawali dengan dua kalimah syahadat, baru diikuti dengan 4 ibadat utama, salat, puasa, zakat, haji. Ini memberi isyarat semua ibadat itu Allah tak akan terima, melainkan bila memenuhi dua syarat yang tersirat di dalam dua kalimah syahadat yang terletak pada rukun yang pertama. Syarat pertama, ibadat-ibadat tersebut mesti lillahi ta'ala, hanya untuk Allah. Itu tersirat di dalam asyhadu an la ilaha illallah. Dan yang kedua, salat, puasa, zakat, haji, umrah mesti ikut cara Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu tersirat di dalam wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu sebabnya kata Imam Al-Baghawi, orang-orang Nasrani berkata bahawa Tuhan itu bersekutu. Bersekutu antara Allah dengan Isa dengan Maryam. Jadi Tuhan itu 3. Allah sendiri yang sebut dalam surat Al-Maidah ayat 116. Allah menceritakan sikap orang-orang Nasrani Kristian. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin-nasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min dunillah. Allah tanya, ingatlah ketika Allah berfirman, "Hai Isa, putra Maryam, adakah kamu mengatakan kepada manusia, Bani Israel, jadikanlah aku dan ibuku sebagai 2 Tuhan selain daripada Allah." Ni Allah ceritakan sendiri. Orang kafir mendengar dari ulama mereka macam itu. Allah tahu bahawa Isa tidak cakap begitu. Isa seorang rasul. Isa seorang nabi. Beliau maksum dari segala dosa, lebih-lebih lagi terhadap dosa syirik. Na'udzubillahi min dzalik.
Namun demikian, ini pemahaman. Tetapi barang siapa mengatakan bahawa Allah salah satu daripada yang tiga, tetapi dia tidak pula bermaksud ketuhanan, maka dia tidaklah kafir. Siapa yang mengatakan bahawa Allah salah satu daripada yang tiga dan tidak mengatakan bahawa yang lain itu juga Tuhan, tidaklah kafir. Sebab Allah berfirman pada surat Al-Mujadilah ayat 7. Coba dengar baik-baik. Maksud tidak kafir. Walaupun kita katakan Allah itu yang ketiga, tapi tidak bermaksud selain Allah ada Tuhan lain. Firman Allah, "Ma yakunu min najwa salasah illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kanu." Supaya jangan salah faham, sila dengar terjemahannya. Tiadalah pembicaraan rahasia antara tiga orang, melainkan dialah Allah yang keempatnya. Tiadalah pembicaraan antara 5 orang, melainkan Allah lah yang keenam. Dan tiada pula pembicaraan antara jumlah yang kurang dari itu atau lebih, melainkan dia ada bersama mereka di manapun mereka berada. Maksudnya, bila 2 orang sedang bisik-bisik, walaupun mereka berbisik tak dengar orang lain, ketika memfitnah, ketika mengumpat, mereka berdua itu mesti tahu bahawa Allah yang ketiga. Maknanya, Allah tahu apa yang mereka bisikkan. Walaupun tidak ada seorang lain pun selain mereka berdua yang tahu, tapi Allah tahu. Ucapan itu tidak mendakwa yang dua tadi adalah Tuhan. Nah, tidak 5 orang yang sedang berbisik-bisik sepakat mengadakan konspirasi, kecuali Allah yang keenam. Maknanya, Allah tahu segala yang mereka perkatakan. Hatta 1 orang, Allah lah yang kedua. Hatta 4 orang, Allah lah yang kelima. Hatta 10 orang, Allah yang ke-11. Dengan pemahaman Allah tahu. Itu sebabnya kita belajar Al-Asma'ul Husna. Inna Allaha alimun. Allah itu maha mengetahui. Walaupun awak bangun tahajud, qiyamul lail seorang diri, orang lain tak tahu, tapi Allah tahu. Itu maksudnya. Dan kita tak pernah mendakwa kita ini Tuhan. Tidak. Allah yang kedua selain kita. Allah yang ketiga selain kamu berdua.
Di sini perlunya dan pentingnya kita belajar al-asma'ul husna, sehingga membuat kita takut buat perkara tak senonoh. Walaupun pergi jauh di London, di Perth, Washington, Tokyo, anda tetap tidak akan mendedahkan aurat. Walaupun tak seorang pun mengetahui anda sedang mendedahkan aurat, tapi Allah tahu. Jangan dikira awak satu orang, Allah bersamamu. Yes, dengan makna itu maksudnya. Jika itu pemahamannya, tidaklah sampai kafir. Yang kafir ini mendakwa ada Tuhan lagi selain Allah, sebagaimana dakwaan Nasrani Kristian. Ini diperkuatkan lagi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim. Kata-kata Rasulullah kepada Abu Bakar, "Ma zannuka bithnain Allahu salisuhuma." Bukanlah sangkaanmu bahwa kamu hanya berdua, melainkan Allah yang ketiganya. Semua kita tahu Rasulullah berhijrah dari Mekah ke Madinah bersama Abu Bakar. Abu Bakar cukup sedih. Orang-orang kafir Mekah kejar mereka berdua, akan bunuh mereka. Abu Bakar sedih, menangis. Kata Nabi, "Ya Abu Bakar, jangan kamu kira kita ini berdua. Allah bersama kita. Innallaha ma'ana." Yang akan menolong kita. Itu maksudnya. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Kita teruskan dengan ayat yang ke-74. Allah mengimbau kepada orang yang telah berbuat syirik supaya segera tobat. Lihat muka surat 315. Firman Allah, "Afala yatubuna ilallahi wa yastaghfirunah wallahu ghafurur rahim." Maka mengapa mereka tidak bertobat kepada Allah dan memohon ampunan kepada Allah? Mengapa mereka terus-terusan mendakwa Tuhan itu tiga? Mengapa mereka tidak tobat? Berhenti dari dakwaan itu. Mengapa mereka tidak minta ampun? Dan Allah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Ayat ini menunjukkan bahawa Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, Maha Pengampun. Walau manusia tersebut buat dosa sangat besar, syirik, namun Allah Subhanahu wa taala tetap bersedia untuk memaafkan. Walau banyak macam mana pun dosa yang kamu lakukan. Ini menunjukkan Allah itu mempunyai sifat yang sangat-sangat luar biasa. Dia dituduh punya anak. Dia dituduh punya isteri. Dia tetap menerima jika manusia yang mendakwa demikian minta ampun kepadanya. Sifat inilah yang sepatutnya kita tiru. Suka memaafkan dosa orang lain.
Oleh sebab itu orang yang punya prinsip tiada maaf bagimu, itu bukan sifat yang elok. Allah, zat yang maha sempurna, orang buat syirik terhadapnya dan dia sangat murka. Namun Allah tetap welcome. Minta ampunlah kepadaku. Bertobatlah kepadaku. Malah tobat dalam Islam bukan hanya menghapuskan dosa. Allah ganti sebanyak mana dosa yang kamu lakukan dengan kebaikan untukmu. Malah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang yang tobat dengan sebenar-benar tobat, Allah akan masukkan dia ke dalam syurga. Padahal dosanya banyak dulu. Coba lihat ayat 8 dari surat Al-Hasyr. Maaf, surat At-Tahrim. Surat At-Tahrim ayat 8. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Asa rabbukum an yukaffira ankum sayyiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtihal anhar khalidina fiha. Orang-orang yang beriman, bertobatlah kamu kepada Allah dengan tobat nasuha. Yang dengan tobat tersebut Allah akan hapus segala dosa-dosamu. Allah tutup dosa-dosamu dan Allah akan masukkan kamu ke dalam syurga yang mengalir di bawahnya sungai-sungai. Allahu Akbar. Itu sebabnya kata Nabi, orang yang bertobat seperti orang yang tidak ada dosa sama sekali. Lebih-lebih lagi pada bulan Ramadan yang akan datang. Kurang dari 2 minggu, kita akan jumpa bulan Ramadan. Bulan yang paling banyak Allah memberi ampunan pada umat manusia. Allahumma barik lana fi Sya'ban wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkatilah hidup kami dalam bulan Sya'ban ini. Dan sampaikan juga hendaknya kami sehingga menemui bulan berkat bulan Ramadan. Allahu Akbar. Amin ya Rabbal Alamin. Kemudian pada ayat yang terakhir, apa kata Allah? Ayat 75. Ini kenyataan dan statement daripada Allah. Siapa Isa itu sebenarnya? Mal Masih ibnu Maryam illa rasul qad khalat min qablihi ar-rusul wa ummuhu siddiqah kana ya'kulani at-ta'am unzur kaifa nubayyinu lahumul ayat summa anzur anna yufakun. Cuba dengar apa kata Allah. Al-Masih putra Maryam itu hanyalah seorang rasul. Yang sesungguhnya, rasul sesungguhnya telah berlalu sebelumnya beberapa rasul
Musa, Zakaria, Sulaiman, Daud, itu semuanya rasul-rasul sebelum Nabi Isa diutus. Semuanya rasul. Dan ibunya seorang yang sangat benar, siddiqah. Kedua-duanya biasa memakan makanan manusia biasa. Kalau dia Allah, Allah tak makan. Tapi Maryam makan, Isa juga makan. Perhatikanlah bagaimana kami menjelaskan kepada mereka, yakni golongan ahli kitab, tanda-tanda kekuasaan kami. Kemudian perhatikanlah bagaimana mereka berpaling dari memperhatikan ayat-ayat kami ini. Itu sebabnya kita umat Islam jangan sampai berpaling daripada Al-Quran. Al-Quran penuh dengan pengajaran. Terdapat umat Islam yang berpaling dari Al-Quran. Sama ada tidak percaya dengan Al-Quran atau percaya Al-Quran kalamullah. Tapi mereka tafsirkan Al-Quran sesuka hati, ikut akal semata. Khasnya golongan liberal. Sebagaimana tafsiran Nick Allen, aurat wanita itu hanya kemaluannya saja yang perlu ditutup. Na'udzubillah min dzalik. Itu termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mengingkari Al-Quran. Itu sebabnya untuk kesekian kali Ustaz ulang balik, kewajiban umat Islam terhadap Al-Quran ada 5. Iman, ia adalah kalamullah. Tilawatuhu, baca dengan betul, tajwidnya, makhraj. Al-fahmu bihi, fahami isi kandungannya, terjemah maknawiyah, iaitu tafsirnya, tadabbur. Baru yang keempat, al-amalu bihi, amal isi kandungan Quran dalam kehidupan sehari-hari. Tapi kena faham dulu. Baru yang terakhir, tablighuhu ilal akharin, sebar-sebarkan kepada orang lain. Alhamdulillah, minggu hadapan akan berakhirlah juz yang ke-6. Maknanya, orang yang bersama Uday sejak puluhan tahun sudah belajar dah 6 juzuk, ditambah dengan juz yang ke-30. Dah 7 juzuk. Juz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tambah juz 30. Kalaulah baru 7 juzuk, sedangkan Al-Quran ada 30 juzuk, maknanya 23 juz lagi belum kita pelajari. Walaupun ada jemaah yang sudah 40 tahun bersama, 30 tahun, ada yang khatam. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi Allah jelaskan dalam ayat ini bahawa Isa itu adalah Rasulullah. Dia adalah hamba Allah. Ibunya seorang wanita yang benar, siddiqah. Bukan wanita yang jahat. Bagaimana dakwaan orang-orang Yahudi, Maryam telah berzina. Dakwaan orang Nasrani, Maryam itu adalah Tuhan. Semuanya itu menyeleweng.
Sebab mereka berdua, Maryam dan anaknya Isa, makan, minum. Kalau mereka Tuhan, tak akan pula Tuhan makan. Makhluk Allah saja yang bernama malaikat tidak makan, tidak minum, tidak kawin. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mudah-mudahan apa yang kita sampaikan ini ada jugalah manfaatnya untuk kita semua. Amin ya rabbal alamin. Berikut